Big time oil price hike liwat na ipapautob ngunya na semana. Mantang mga parasira sa Calabanga, Camarines Sur, agrangay ang doble pasakit na aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo ngunya na nagbabawi pa sa nasinda sa paglawod. Makalisa nag-aging raot nin panahon. Uyan report ni Chris Novello. Anong nalito ning krudo ang nakukonsumo kan sa dit na baroto ni Juni sa kada paglawod kaini sa San Miguel Bay sa banwaan ning Calabanga, Camarines Sur. Dikit pa sa nasubot ang sa indang dakop makalis ang nag-aging raot nin panahon kaya doble pasakit sa inda ang liwat na pag-ulanto kan produktong petrolyo. Natural mga bat na grabe pati ang araw sakripisyo mayong tubig na baga to. Iyo man ini nagrangay ni Maricon Haner na daisubot sinda nakakabawi sa gastos, huli kan baratong barakalan kan sira. Grabe po ang epekto po kayan sa muya kasi pag nagmahal po ang krudo, mamahal din, madagdag po ang gastos may. Pag nagmahal po ang gastos may, ang sira naman po, dahil po nagmamaray ang presyo. Sa ikatulong sunod na simana kaya, liwat na makakaigwa ng aumento sa produktong petrolyo, epektibo sa Agosto 1. Susog sa oil companies, may big time oil price hike sa kada litro ng diesel, kerosene asin gasolina. 3 pesos and 20 centavos ang magiging aumento sa kada litro ng diesel. 3 pesos and 50 centavos naman sa kada litro ng kerosene, as in 2 pesos and 90 centavos sa 3 pesos and 20 centavos sa kada litro ng gasolina. Susog sa Energy Department, ang presyohan sa pangkinabang merkado ang rason sa sunod-sunod na aumento sa mga produktong petrolyo. Kay Ban si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.